Lo itu, lo iri itu, iraga senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Nungkalik rasane iraga. Mabanding, mabanding. Tepuk timpal ngidang ia makitipan yang meli roko, po bongkos. Bo raga iri, ija bakat pis to aja terus ngidang meli roko, kan. Lemo sing menggayah, pasti anu to, to iri to. Oi, to. Wow. Tepuk timpal ngidang, iraga sing demen. Ane bin sadis ne kone cara jani, cek bin bisa alihang kene keto anak sakitin. Ah. Aduh, pemikiran saya inget jeg tahun 90 ke bawah, enakan. Misi ngalihang kene, ngalihang keto, awah. Cai gelem ngejeg isangka dadi talenan, dadi kambing hitam. Arep puasang dong ya, nu, nang kene, nang ini, umah kene, ciri-ciri lemah. Aduh. Wingut, wingut, kakang orin cai, wingut, kakang orin cai. Anak jen seru, oh. Asal iraga ngidang ngomentari hidup orang, berarti hidup iraga ngejeg suba jelas lebih luungan, lebih luihan kene komentari kengken sih. Loh, kan belum tentu lah. Maksud cene to, melem demen ngortang anak, berarti melem mengidolakan anak ane ngortang to. Dan secara tidak langsung, melem tidak bisa seperti orang yang melem bicarakan. Gitu artinya to. Loh itu. Makanya yen iraga, aduh, kene bo, ada lemo, cang ngomong aja, lemo empang kene bicara melem. Ngerti to? Aduh, cang banget, wah, cang ngomong aja melem. Iraga mengomentari dadi, mengkritik dadi, itu hak-hak iraga. Ane perlu iraga inget, ane perlu iraga eling itu, tetep iraga ngelah sopan santun, ngelah iraga tata krama. To ane patut elingang. Melem bani pan melem ngritik, melem karuan luungan kene ane kritik to, karuan luihan kene ane ketong melem to. Lo itu lo belum tentu karuan melem luungan. Tur bisa jadi jelek melem ngkebang, jelek melem pedidi, karena melem merasa jelek ngkebang melem dengan cara apa? Dengan cara melem mengkritik, menghujat, menjelek-jelekkan anak. Tuh, nah, tuh. Ngejek jelek keto, benci pirasat cai ke kakut, ngejek jelek buku leklek. Bukan keto, Lem. Tapi terus terang, Lem, terus terang. Ilang pesan to. Bin mani puan raga sing nawang, da ja bin mani bin puan resem tur serem. Itu, bin nyet nyanan sing tawang iraga kal ngujang. Iraga kal ajak nyen ngidih tulung, sebab idup ini nak iraga kal terus ngidih tulung. Lan iraga biasa-biasa duen. Yen pelih, adanan orahin nak, Lem, daripada melem hujat kene keto banget munyi jelek-jelek. Oh, itu adanan orahin. Dini ne kuang anu ne, dini pelih ne, do nak keto mani jak cang. Kene nak iraga. Kan adanan keto. Nah, ane orin to sing ya salah tampi, sing ya maso ken iraga nah bes cara apa nyelek angtan artin ngorahin ya. Raga borin bener-bener, ini pelihna. Oh, orahin tur tuturin engken sepatutne pang sing bisa ngorahin kan. Pang sing bilang bisa bah kene, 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 kene. Nak takonin kene bisa ing keto apa mula pang sing keto maksud cang to. Lan jani, wiréh iraga idup ane jelema adan, Lem, anak jeg suba jelas ngisi kuang tur lebih, Lem. Yen iraga kuang, lan iraga ngalih mencari, menggali apa te ane kuang raga pang ngidang raga genep. Sebab jelemane sing ada ne genep, sing ada ne penuh, sing ada ne dueg. Sing ada ne dueg, ada sing dueg. Oh, itu. Yang cara melem nak dueg to engken. Iya. Ane dueg kene, dueg keto bisa kene, tur di kantin-kantin ada lomba, ada kompetisi ngejek man juara. Ini lomba dueg to. Tawang, sing kene cara cai, aduh. Masuk SD murid aja 34, cai ranking 32. Aduh, yen suba jelas joh, belong ki mengkano. Men melem dong, ya dueg kaka. Pak Ngurah, dari teladan kengken si. Dueg melem dueg. Men melem ranking kuda gas di SD ya. Kaka. Bo jelas mana ranking 10, 10 besar kaka masuk engken si. Oh, man ranking 10 lem gas SD. Oh, man siswa keseluruhan murid ajak kuda di kelas. Ah, ajak 12. Dijani ya dueg to, Lem, ne bo dueg-dueg melem, abo melem untuk menghujat anak ini lem abo ne. Tun laram raga idup, Lem, nak iraga banget sing onyang bisa. Maksud cene to, apin yo bisa, apin yo dueg, onyang dueg gini jak yo. Onyang bisa jak yo. Pasti, pasti ada gén sing bisa. Kurang lebih iraga dadi jelema. Da munafik, da mapi, mapi. Yén iraga dua gelah iraga berbagi, malah justru lebih bermanfaat kebisan kedua iraga itu. Ketimbang untuk menghujat cara mélem. Oh, apa bakat mélem menghujat tuh? Ah, hati liang gamirang, iya, bong, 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 timpalé, kéngkén ti. Punya bongbong mayegan mélem dija melaib. Oh, ajang kéweh ngajak mélem. Kelan bos aing ngorin da kanggoang raga menghujat, apa mawinan di jelék ada kita berkomentar ané negatif. Kanggoang kekenah gén apa da kanti jari lentik né man utak kutik, utak kutik, utak kutik apa itu. Karena bacu pikiran jari yang lemas, yang lentik né pun ikut ngalor ngidul dengan pikiran. Manusia tuh sebetulnya ada sing ané jangkep ka cai, cai suba ngorin. Iraga ngritik anak, sing mengomentari anak kondén karuan idup iraga luih mangkin ya. Ya pun kéto masih iraga dadi demen, sing demen kén anak tuh dadi wajar manusiawi tuh. Tapi anak pun pasti ya ngelah pemikiran yang sama. Ngajak mélem kéweh, makanya yuk introspeksi, introspeksi. Nah, kéto pokoknya lem, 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 alih lem, ajak pihak terkait lem.